Relasiona ho Meza Parlamentu Nasionál notifika atu hasai deputadu husi bankada CNRT na'in 16 iha Parlamentu, hein konkluzaun ikus. Tuir xefe bankada Fretilin, David de Ximenes Mandati, ba jornalista sira sesta ne'e iha Parlamentu katak, ida-ne'e haree ba iha rejimentu Parlamentu Nasionál nian, iha artigu ida hateten, la prezensa dala lima tuir malu iha sesaun plenária, no la iha justifikasaun, ida-ne'e mós problema. Rejimentu parlamentár parese kona-ba iha dala lima, la'ós dala lima tuir malu de'it lae. Dala lima maka la tuir malu mós problema. Kuandu la iha justifikasaun. Ita haree took, tuir rejimentu mak ida-ne'e, ninia konkluzaun, ninia desfexu ne'e oinsá, ita haree. Sira konsidera katak meza uza sistema ditadura nian karik. Deklarasaun sira hanesan ne'e, ema nia direitu polítiku ona ne'e. Nia demokrasia polítiku. Maibé ba haree fali iha be rejimentu, ba oinsá fali. Ida. Enkuantu CNRT konsidera katak meza uza sistema ditadura, ida-ne'e deklarasaun direitu polítika, demokrasia, maibé bazeia ba rejimentu no estatutu. Guilhermina Franco, Domingas Soares, STL News.